Belai kheno tunglaijak bwrwi chwla, mungsa majra kwrwino nokni ringwi twlangwi police bai romwi twlangjakha thangnai hor kuthugo. Sawi mankha khorok chinwi Tipra Motha khlainairokno thangnai horo romwi twlangkha police. Patimung Subal Singh Murabari amchaio. Julijak bihik bwsa bumasong phungni simino lahar kasulai khorang tisai tonglaikha. Chini borokno malkhung khobwi nogo kiphilwi rwphaiya hwnkhe lahar kasuma rosawi naiya. Patimung 7 number simna Subal Singh laharo. Patimano twi bwrwirok saka hor kuthugo phone khalaiwi ringwi twlangwi thangkha. Thanao thangwi naimani malkhung tongo, phiyaba borokni borokni khe mwkhang srwk se phunukliya. Haini bai borokni borokno kiphilwi maya sak lahar kasuma rosaya hwnwi khorang tisai tonglaikha. Nai naibidi chini mangpilio. Oro dabi daba omo kotor rokom abo chwng sanya. Chini borokno chwng sano. Chini borok oro phiyok di phaithong gari soho, gari bai ako bai, tarpore chwng oro rasta roko khaimano sarok rinai. Aswk nani kok. Dam bwswkni theke norok omta hai khe sorok obrod khaimani? Dam bwswkni theke? Soita no. Soita. Je tini norok road block khaimani, tamni twi road block khaikha? Ani bwsani romwi twlang hango, hor 11ta o phone khaio, kaisa borok ko nini gari no ri phai gari hinwi sao. Tamni bagwi rom? Tamni bagwi rom, ang amo saimiya, chwng kun saimiya mo. Boron theke romkha? Ang nokni hoite no hayo, hwnkhe bo boron hoite rom ang saimiya mo, ang nokni horni hoite horo. Noni kamini mung? Ani kamini mung Raring. Narin. Raring Bari. Bo ponchayat bisi? Balorbo. Balorbo. Emne khe nini sai khe kuno rajniti bai kwrwngjak da? Ani bwsai rajniti no khaio, ani bwsai rajniti no. Oi, Tipra Motha khaikha, Tipra Motha khaio. Member bo, bo kuno member bo ya. Oh. Tipra Mothani adong omda hai khe hor dipra. Mane bono boi kaisa phone khaio, nini gari lama o wngkho, wng tokha gari norwi riphaidi hinwi sao. Hwnkhe bo gari norna hinwi nokhorwi haikha ta. Hwnkhe abono bo rom twlang hwnkha ta. Saimiya ang. Hwnkhe norok khe thana rogo thang thangkha? Thana thang haikha, chini borokno phusu phunukya, gari khai nugwi kabai haikha, doga soi rio. Hwnkhe tabsuk jora tei nongni koklam tabsuk jora tei sabai kok salaikha? Kebo kok ma saya ko. Chwngno kebo swng paiya ko kuno kok thaisa phano. Oroni candidate hai phata phaikha? Phaiya ko kebo. Hwnkhe tabuk norokni bwkhak twi tabuk tamnai? Chwng chini borokno tikhlai ri phaidi. Gari guru joto tikhlai ri phaidi. Aboni pore chwng gari bongso khulok rwnai. Chini borok maya sak sapung sapung hobung hobung thangbo. কেন আজকে সড়ক অবরোধ করছে? সড়ক অবরোধ করার একটাই উদ্দেশ্য, গত রাত্রে আমাদের ট্রাইবাল এরিয়ায় অন্যান্য জাতিগোষ্ঠী আমাদের ট্রাইবাল এরিয়ায় যে বিজেপি পার্টি হয়ে বিভিন্ন চক্রান্ত করার যে সিদ্ধান্ত নিয়ে তারা আমাদের পূর্ব সিমনা ভিলেজে ঢুকেছিল, ওই ঘটনার পরিপ্রেক্ষিতে আজকে এখানে রোড অবরোধ করা হয়েছে। কয়জনকে ধরে নিয়েছে? ঘটনার তদন্তে এখন পর্যন্ত প্রায় 15 জনকে ধরা হয়েছে। আর এটার প্রতিবাদে আজকে আমরা রোড অবরোধ করতে যাচ্ছি। কারণ ওই 15 জনকে যদি কোনোভাবে যে জেল থেকে বা থানা থেকে মুক্তি না দেওয়ার পর্যন্ত আমরা এই রোডটা অবরোধ রাখবো। এমনি আপনারা এই 15 জন কি তিপ্রা মথার কর্মী ছিলেন নাকি? 15 জন তিপ্রা মথার কর্মী, অথচ এবং গ্রামবাসী। ঘটনা ঘটেছিল যে রাত 11টা বা 10টা, কোনো মতেই যে ট্রাইবাল এরিয়ায় বাঙালিরা কেন এসে বিভিন্ন কথা বা বিভিন্ন চক্রান্ত বা বিভিন্ন লোভ প্রলোভন দেখানো, এটা তো কোনো উচিত না। ইলেকশন মুভমেন্টের সময় কোনো রাজনৈতিক দল রাত্রে যে কোনো এলাকায়, যে কোনো এলাকায় ঢোকার একটা নির্দেশ দেওয়া আছে, ওই টাইমে ঢুকতে হয়। রাত্রেবেলা কোনো দোকানে নিষেধ, সেটা জেনেও ওরা যে চক্রান্ত করার যে একটা সিদ্ধান্ত দেখিয়েছে, তার প্রতিরোধে পাড়া প্রতিবেশী তারা রুখতে গিয়েছিল। ওই রুখতে গিয়েছিল, পুলিশ তাদেরকে গ্রেপ্তার করেছে। মানে কয় ঘন্টা হয়েছে রাস্তা অবরোধ তো চলছিল? রাস্তা অবরোধ আজকে আমরা 8টার থেকে শুরু করছি এবং যে সমস্ত আমাদের এই 15 জনকে গ্রেপ্তার থেকে মুক্তি না দেওয়ার পর্যন্ত আমরা রোডটা অবরোধ রাখবো। আপনার পরিচয়? আমার পরিচয়, আমি বালাবন ভিলেজ কমিটির চেয়ারম্যান। এই 15 জন কোন কোন জায়গা থেকে ধরে এনেছে? 15 জন আমার বালাবন ভিলেজ কমিটি থেকে এবং অন্যান্য ভিলেজ থেকেও লোকজন রয়েছে।